ArtLife projekt külastas käesoleval kevadel Hollandis Maastrichtis maailma mainekamat antiikkunsti messi TIFAF. Sellele esinduslikule sündmusele koguneb igal aastal kunstiekspertide, galeristide, diilerite ja kollektsionääride koorekiht. Maastrichtis saime me kokku paljude oma kauaaegsete sõprade ja mõttekaaslastega. Oma seisukohti jagavad tunnustatud kunstiteadlased Fred Meijer Hollandi kunstiajaloo instituudist Haagis ning Vadim Sadkov Moskva riiklikust Puškini nimelisest kunstimuuseumist. Mõlemad eksperdid on teinud koostööd näituse kollektsioonis kunst valitseb olevate maalide autentsust kinnitavate ekspertiiside alal. Vadim Sadkov kõneleb näituse komplekti erakordsusest. Ta räägib, et maailm on muutunud väiksemaks. Kõigil on võimalus reisida ja külastada erinevaid muuseume, kus ühed ja samad teosed ripuvad suurtes kollektsioonides aastakümneid. Näitus kunst valitseb on erandlik aga just seetõttu, et siin esitatud tööd pärinevad erakogudest, mida muuseumites tavaliselt ei näe. Kollektsionäärid valivad töid oma maitse järgi, investeerivad asjatundlikult, viies end kurssi mitte üksnes teost puudutavate kunstiajalooliste materjalide ja ekspertiisidega, vaid süvenedes ka tööde tehnilisse seisukorda. Iga kultuuriobjekt, monument, kunstiteos, poeem, muusikapala, kõigel on hariduslik väärtus. Visuaalne kunst mõjutab väga selgelt kaasaegse ühiskonna mentaliteeti. Kontakt klassikalise kunsti parimate näidetega aitab laiendada nii üldisi teadmisi maailmast kui ka kitsamalt professionaalseid vaateid. Haridusliku kõrval kannab kunst aga ka rõõmu ja meelelahutust, toonitab Vadim Sadkov. Fred Meijer madalmaade kunstiekspertina annab selgitusi sellest, kuidas vanu maale vaadata ja tundma õppida. Ta räägib, et neile piltidele tuleb läheneda esmalt väga lihtsalt. Nähes siis kas maastike või lilli, mis tekitavad emotsiooni, millesse järk-järgult süveneda. Tolle aja maalidel kujutatud esemed olid omas ajas tihti väga unikaalsed ja kallid. Sellise rikkaliku elu maalimine, eriti natüürmortidel, omas religioosset moraali. Rõhutatult kaunis tuletas meelde eluajalikust. Seda, et kõik on viimaks vaid kaduv ja me peame mõtlema, kui arukalt me kasutame oma käesolevat hetke. Moraliseerivat eetikat on tolle aja kunstis palju. Õpetliku kõrval on neis maalides aga ka kunstnike enda hinge ja südant, mille nad kirglikult oma loomingusse panid. Fred Meijer on sügavalt veendunud, et vanade meistrite kunst ja selle sõnum on igikestev. Lihtsalt me peame nende maalide eest hästi hoolt kandma, milles erakogujatel on kahtlemata oma suur panus. Vadim Sadkov toonitab vana kunsti juures eelkõige oskust püüda kuulata, kuidas need tööd meis endis resoneeruvad. Mida sügavam on emotsionaalne kontakt mingi maaliga, seda ilmsemalt tekib selle vastu ka kunstilooline huvi, mis kutsub lugema raamatuid, otsima rohkem infot internetist, lehitsema näituse kataloge, mis võivad teinekord sisaldada väga erakordset teavet ja olla suureks abiks vanade meistrite loomingu avastamisel. Sadkov rõhutab, et ta ise on pühendunud antiikkunstile terve oma elu, et ta armastab selle ajastu maale nagu oma lapsi. Tema jaoks on need teosed kunsti kõrgeima saavutuse näited, mis suudavad muuta meeleolu. Läbi nende maalide näib elu ilusam ja nauditavam. Samas on vanade meistrite looming ka väga aktuaalne. Nii tollane kui ka kaasaegne ühiskond seisavad silmitsi samade elufilosoofiliste küsimustega, millega need tööd tegelevad. Vadim Sadkovi jaoks on paraleelide leidmine kunagise ja nüüdse vahel väga intrigeeriv. Mitte juhuslikult ei ole 17. Sajandi flaami kirjanik ja moralist Jakob Käts iseloomustanud kunsti, rõhutades, et see on loodud hariduse ja rõõmu jaoks.